Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Котельнӑйсемпе ӑшӑ пӑрӑхӗсен ҫурри хӗле хатӗр. Мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме уйӑх ытларах ҫеҫ юлнӑ. Куславкка районӗнчи Петр Гаврилов суха тӑвас енӗпе Раҫҫей чемпионатне хатӗрленет. Янкӑр тӳпе тата ирӗклӗ вӗҫев. Паян парашютистсен кунӗ. Уява черетлӗ вӗҫевпе паллӑ тӑваҫҫӗ вӗсем. Раҫҫейра ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхне тӳлевсӗрех кил карти патне ҫитермелле. Чӑваш Ен асӑннӑ программӑпа пурнӑҫлакан 15 пилот регион йышне кӗнӗ. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Чӑваш Ене илес пулсан заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ программӑна сахалтан та 7000 кил-ҫурт хутшӑнмалла. Хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе парӗҫ пулсан ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудовани туянасси те кӗрет. Улатӑр хулинчи Менделеев урамӗнчи уйрӑм хуҫалӑхра Вера Махрова иккӗмӗш ҫул пурӑнать. Газ ырлӑхӗпе кунсерен усӑ курать кинемей. Газне пирӗн урамран хӑйсен мӗнпе бесплатно турӗҫ. Ну, внутридомовойне пӳртешне ӗнтӗ хамӑр тунӑ. Питӗ ӑшӑ, лайӑх. Шыв та пур, душевой кабинӗ те пур килте. Газпа питӗ лайӑх. Ир тӑран ӑшӑ, каҫ выртан ӑшӑ. Анчах та кунашкал лару-тӑру пур ҫӗрте те мар. Улатӑрти симӗс салара пурӑнакансем 2015-мӗш ҫултанпа кӑвак ҫулӑмсӑр пурӑнаҫҫӗ. Юнашар урамра газ пур, пирӗн вара вут хутмалла теҫҫӗ вӗсем. Газпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама муниципалитетсенче ятарлӑ штабсем тума палӑртнӑ. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. 2022-мӗш ҫулччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ регионта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Екатерина Шверова, Игорь Зверев. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле текен каларӑша тӗпе хурса ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем юсав ирттереҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ. Шартлама сивӗсенче пӑрӑхсем ҫурӑлмӗҫ-и? Хальлӗхе мӗн тума ӗлкӗрнӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑри социаллӑ учрежденисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсене ӑшӑтакан 996 котельнӑйран 612-шне хӗле хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен ҫуррине юсанӑ, тӑваттӑмӗш пайне улӑштарнӑ. Вӗри тата сивӗ шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кивелсе пыраҫҫӗ. 3000 ытла ҫухрӑмран 60 проценчӗ хӗле хатӗр. Вӑрнар, Етӗрне, Вӑрмар, Канаш, Куславкка районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче плантан юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫсен 40 процентне те пурнӑҫа кӗртеймен. Шӑмӑршӑ, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Патӑрьелпе Красноармейски районӗсенче вара хӗле ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ, унта палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Топливо резервӗсем те ҫителӗклӗ. Парӑмсем енӗпе вара лару-тӑру ҫивӗч. 2 миллиард та 600 миллион тенке ҫитнӗ вӑл. Республикӑра пурӑнакансем ӑшӑшӑн 790 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Электричествӑшӑн 400 яхӑн миллион, газшӑн 1 миллиард ытла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хӗле хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту суту-илӳ тытӑмӗнчи лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ. Паянхи апат-ҫимӗҫ хакӗсене пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчипе танлаштарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗпе танлаштарсан инфляци виҫи 3,6 процента ҫитнӗ. Раҫҫейри вӑтам виҫерен кӑшт пӗчӗкрех ку. Чӑн малтанах кишӗр нихӑҫанхинчен те хакланса кайни пирки калаҫрӗҫ ларура. Сӑлтавӗ ҫак пахча ҫимӗҫе ытти тӑрӑхран кӳрсе килме тивни. Юлашки вӑхӑтра кишӗр хакӗ чакнӑ, ҫапах та килограмшӑн 30 тенкӗрен пуҫласа 70 тенкӗ таран кӑларса хумалла. Ҫӑмарта, сӗт, хӑярпа помидор хакӗсем хӗллехи вӑхӑтра хӑпарса кайнӑ пулсан паян шайлашӑнни паллӑ. Панулми, сухан, ҫӗрулми те йӳнелнӗ. Ҫав вӑхӑтрах аш-какай, хуратул кӗрпи, пулӑ хакланнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Денис Спирин пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑнти продукцие сутмалли ярмӑрккӑсене кашни кану кунӗнчех ирттермелле терӗ. Ҫакӑ суту-илӳ ҫурчӗсемшӗн конкуренци ҫуратса хаксене витӗм кӳме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Етӗрне районӗнчи Пӗрҫырлан ялӗнчи шкулта пилӗк ялти ача-пӑча ӑс пухать. 1965 ҫулта хӑпартнӑ ҫурт самаях юрӑхсӑра тухнӑ. Ӑна кашни ҫулах юсакаласа малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ял халӑхӗ кунта ҫӗнӗ шкул хӑпартас тӗллевлӗ. Ҫак ыйтӑва вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ тӳрӗ линире те хускатнӑ. Паянхи кун Пӗрҫырлан ялӗнчи шкулта 67 ача ӑс пухать. Шкул ҫуртне вара 2019-мӗш ҫултах экспертиза витӗр кӑларса 60% юрӑхсӑра тухнӑ тесе палӑртнӑ. Ҫурт никӗсӗ, тӑрри самай кивелсе юхӑннӑ. Вӗренӳ пӳлӗмӗсене кашни ҫуллах тирпейлесе сӑрлама тивет, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Пӗлтӗр халӑх ыйтнине район ертӳлӗхӗ те, вӗрентӳ министерстви те ырланӑ. Ялта ҫӗнӗ шкул тата ҫав ҫуртрах ача сачӗ ҫӗклеме пуҫласса шантарнӑ. Ӑна тума вара 200 ытла ача вырнаҫмалӑх хатӗр проекта усӑ курма сӗннӗ. Кун пек чухне тӑкакӗ сахалрах. Анчах та ку ял тӑрӑхӗнчи ачасен шучӗ самай сахалрах. Апла пулсан проекта та ҫӗнӗрен тума тивет. Е ачасене урӑх шкулсене автобуспа илсе ҫӳреме тивӗ. Калӑпӑр, Етӗрне хулине е Палтай ялне. Етӗрне хулинче пирӗн музыка енпе те шкул пур, искусство енпе те шкул пур, спорт шкулӗ те ФСК питӗ лайӑх ачасене ҫӳремешкӗн. Ҫавӑнпа та ачасем шкултан тухсассӑн уроксем хыҫҫӑн питӗ лайӑх автобус ҫине ларса, мӗншӗн тесен автобус пирӗн Етӗрне Персирланы 9 хутчен ҫӳрет. Ачасем кайса килме питӗ аван. Паллах, ачасене урӑх вӗрентӳ ҫуртне турттарас пулсан пӗрҫырлансене шкул автобусӗпе те тивӗҫтерме пултарӗҫ ахӑртнех. Анчах та хӑйсен ялӗнчех ҫӗнӗ шкул ҫурчӗ пулсан меллӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнче хальлӗхе 70 ачана яхӑн кӑна. Ҫӗнӗ шкул тусан вара таврари ытти ачасене те йышӑнма пултарӗ вӑл. Эпӗ Енӗш Нӑрваш ялне юрататӑп стела тата ҫутатакан фонтан. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашри культура ҫуртӗнчи лапамра асӑннӑ объектсем тӗп вырӑн йышӑнӗҫ. Илеме, хӑтлӑ хула тавралӑхӗ йӗркелесси проектпа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шӑрӑх кунсем хыҫҫӑн ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗшӗн паллах пысӑк савӑнӑҫ. Строительство тытӑмӗнче апла калама ҫук. Ҫумӑр ҫуни Енӗш Нӑрвашри культура ҫурчӗ умӗнчи лапамра паянхи куна вӑхӑтлӑха строительство ӗҫӗсене чарса лартрӗ. Лапама хӑтлӑх кӗртме ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Хальлӗхе йӗри-тавра карта тытнӑ, брусчатка хума никӗсне хатӗрленӗ, хунарсемпе фонтан патне электропралуксем туртнӑ. Халӗ тротуар никӗсне хураҫҫӗ тата фонтан вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ. Ку проектӑн шучӗ 2 миллион та 850 пин тенкӗ. Федераци шутӗнчен наци проекчӗпе килӗшӳллӗн. Малтан кунта пулнӑ хӳме пулман. Йывӑҫсем ларнӑ, ӗнесем ыртса ҫӳренӗ. Халь ӗнтӗ кунта питӗ хӑтлӑ канмалли вырӑн пулать. Хула илемӗ ялсене те ҫитни питӗ кӑмӑллӑ эпир, ял ҫыннисем. Хулари пекех ялсенче те фонтан пулӗ кунта. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем, ватти-вӗтти те ҫакӑнта кану вырӑнне килсе хӑйӗн чунӗсене лӑплантарни питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатпӑр. Тата культура ҫурчӗ ҫумӗн патӗнчех тунӑ та ҫак ӗнтӗ ҫак илеме. Кунта малашне ӗнтӗ концертсем те ҫапла, вырӑнти урамри концертсем те, тӗрлӗрен мероприятисем те иртеҫҫӗ пулӗ тетпӗр ӗнтӗ. Лапамра саксем, каяш пӑрахмалли савӑтсем, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Кунтах чечексем, тӗмсем лартӗҫ. Ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫулленех Раҫҫейри чи ӑста суха тӑвакана палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑрту Крым Республикинче иртет. Куславкка районӗнчи Петр Гаврилов чемпионата виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать. 30 ҫул ытла тимӗр утпа чупать вӑл. Апла пулин те ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленет. Трактор иртмессерен касӑ хыҫҫӑн касӑ юлать. Район, республика шайӗнчи механизаторсен конкурсӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ Петр Гаврилов ҫӗр сухалассин вӑрттӑнлӑхне пӗлет. Конкурс хӑйне евӗрлӗхне те чухлать. Трактор тата суха пуҫ параҫҫӗ. Малалла вара сканворд шутланӑ чухнехи пек ӗҫлемелле. Конкурс йӗркипе паллаштарать вӑл. Суха пуҫне ятарласа ҫакӑн пек соревновани валли туса кӑларнӑ. Икӗ корпуслӑ ҫаврӑнакан суха пуҫсем. Темиҫе тӗрлӗ регулировать тума пулать. Тӑрӑнӑшне, сарлакӑшне, сарлакӑш мӗн чухлӗ илме пулать. Ҫавсене сухаланӑ вӑхӑтра алпа ҫеҫ мар, пуҫпа та ӗҫлеме лекет. Шутлан, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ илсе сухаламалла, мӗнле сухаламалла. Сухаламасӑр ан юлтӑр тесе, сухалани ҫине кӗрсе каяс мар тесе. Кашни сантиметрне шутласа сухалама лекет ҫавӑнта. Раҫҫейри 50 регионтан ку тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунине палӑртнӑ. 20 ытларахӑшӗ заявкӑсем тӑратнӑ та. Петр Гаврилов унта ҫӗнтерес тӗллевпе каять. Халӗ пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах иртнӗ ҫулхи конкурссен видеоне пӑхать. Кам мӗнле ӗҫленине тишкерсе тупӑшу мелне хатӗрлет. Хӑйӗн ывӑлне те суха ӗҫне хӑнӑхтарать. Алексей ӑна килте ҫеҫ мар, уйра та нумай пулӑшать. Пӗр атте тракторпа уйра ӗҫленине курсан. Питӗ килӗшсе карӗ та, ун вара ӑна кура хам та интерес кӗрсе карӗ та. Шкулта вӗренмелле пулман пулсан Петр Иванович ывӑлне те авӑн уйӑхӗнче иртекен суха тӑвакансен конкурсне илсе кайӑттӑм тет. Анчах хальлӗхе вӗренӳ малта. Ҫулсем иртсен Гавриловсен кӗҫӗнни пӗрех хӑйӗн вӑйне сухаҫсен чемпионатӗнче тӗрӗслеме ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Юрий Марков. Симӗс ӗҫ кунӗсем ҫакӑн пек ятпа ҫӗршывра акци иртет. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарӑвӗ ку. Ун хастарӗсем чи анлӑ сарӑлнӑ кану вырӑнӗсенче тирпейленӗ май экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли сӗнӳсем пуҫтараҫҫӗ. Янкӑр тӳпе, уҫӑ сывлӑш, кайӑксен чӗвӗлти сасси. Хулара пурӑнакансем кашни канмалли куна ҫут ҫанталӑкра ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах вӗсем ҫак илемпе танах ак ҫакӑн пек ӳкерчӗк те курма пултараҫҫӗ. Ахӑртнех кунта иртнӗ канмалли кунсенче каннӑ. Вӗсем хыҫҫӑн тирпейлеме мана шӑп пӗр минут кирлӗ пулчӗ. Вӗсене те ҫакӑн чухлех кирлӗ пулӗччӗ. Пуҫтарма йывӑр мар та ҫӳп-ҫап кӑмӑла пӑсать. Унтан ытла инкек кӳрет. Пластик савӑт, калӑпӑр, сахалтан та 200 ҫул ҫӗрет. Кӗленче вара хӗвеллӗ ҫанталӑкра хӗрсе кайса ҫулӑм кӑларма пултарать. Пушарсен ытларах пайӗ шӑпах ҫын айӑпӗпе пулнине палӑртаҫҫӗ вӑрманҫӑсем. Калӑпӑр, Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче кӑҫал 3 хутчен ҫулӑм тухнӑ. Типӗ аҫа ҫапнипе вӑрманта 2 пушар пулчӗҫ. Но унсӑр пуҫне пирӗн канма килекен ҫынсем хӑйсене тӗрӗс мар тытнипе те пушарсем нумай пулаҫҫӗ. Эпӗ шутлатӑп, вот паян эпир ҫакӑн пек мероприяти ирттеретпӗр, халӑх курать, ҫутҫанталӑк мӗнле хитре, ҫутҫанталӑкра мӗнле хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пулать. Ҫакӑн пек мероприятинче хутшӑннӑ ҫын вӑрманта начар тума пултараймасть пуль тетӗп эпӗ. Симӗс ӗҫ кунӗсем акцие ирттерме шӑпах халӑх йышлӑ канакан вырӑнсене суйласа илнӗ. Шупашкарсем Атӑл леш айккине, пӗчӗк пӗвесемпе юханшывсен ҫыранӗсене килӗштереҫҫӗ. Кунта вӑрманҫӑсем ытларах ҫӳп-ҫап пуҫтараҫҫӗ те. Пуҫарӑва тирпейлес тӗллевпе ҫеҫ мар, малашне экологие упраса хӑварма мӗн тумаллине сӳтсе явма та йӗркеленӗ. Калӑпӑр, ҫамрӑксем вӑрманта ятарласа кану вырӑнӗсем тума сӗнчӗҫ. Ун чухне канакансем пӗр вырӑнта пулӗҫ. Тасатма та, пушарсенчен сыхланма та ҫӑмӑлрах. Паянхи акци пирки те вӑрмана кӗнӗ вырӑна пӗлтерӳ вырнаҫтарни вырӑнлӑ пулӗ. Ку тирпейлӗ пулмалли пирки тепӗр хут аса илтерӗ. Ӗҫ мар, кану акцие хутшӑнакан ҫамрӑксем мероприятие ҫакӑн пек хакларӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра пӗр-пӗринпе калаҫнӑ май усӑллӑ ӗҫ туни ывӑнтармасть. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ вара кӑтартуллӑ. 3 гектар лаптӑка тасатрӗҫ волонтерсем. Каялла килнӗ ҫӗре тасатнӑ вырӑнсене канма килекенсем те йышӑннӑ. Тасатнӑ ҫӗрте мар, вараламан ҫӗрте таса теҫҫӗ те, ҫамрӑксем кунпа килӗшмеҫҫӗ. Таса вырӑна тасах хӑварас килет. Ҫавӑнпа та паян канакансем хӑйсем хыҫҫӑн пуҫтарасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Икӗ эрнере 300 ытла картина. Ҫапларах хисепсем калама пулать Етӗрне тӑрӑхӗнче иртнӗ пленэра пӗтӗмлетсе. Ҫулсеренех иртекен ӳнер лаҫҫине ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ паллӑ архитектора Петр Егорова халалланӑ. Хальхинче унта Мускав, Питӗр, Шупашкар хулисенчен 14 сӑрӑ ӑсти хутшӑнчӗ. Етӗрне пейзажӗ, кунти паллӑ вырӑнсем, район ҫыннисем. Ҫак тата ытти хӑйне евӗрлӗхпе илем ӳнерҫӗсен асӗнче ҫеҫ мар, вӗсен ӗҫӗсенче те нумай ҫул упранӗҫ. Ӑстасен пултарулӑхӗ вӗҫӗмсӗр. Кӑна пленэрта ҫырнӑ картинӑсенчен йӗркеленӗ 30 метрлӑ кавир та ҫирӗплетет. Ӗҫсене стена ҫине кӑна мар, урайне те вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш выҫҫӑлккӑ ялӗнче пурӑнакан Валентина Белова курава ахальтен килмен. Кунта унӑн портречӗ пур иккен. Эпир сана ӳкересшӗн, ну эпӗ уже лартӑм та пукан ҫине, и мана вӗсем уже ӳкерме пуҫларӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ. Пӗтӗм тӗпӗ-йӗррипех веҫ лайӑх рисовать турӗҫ. Ӑстасем Етӗрнери тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килнӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса ӳнер ӗҫӗ валли ҫӗнӗ хавхалану илнӗ. Сӑмах май, вӗсен йышӗнче аслисем те, ҫамрӑксем те пур. Миҫере пулни пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли – пӗр тӗллев шухӑш. Пире пурне те хавхалантарса тӑрать хамӑр ҫуралнӑ ҫӗр, чӑваш ҫӗрӗ. Пурте ӗҫлерӗҫ питӗ юратса, питӗ хавхаланса. Хӑш-пӗр чухне шухӑшлатӑн, хӑҫан вӗсем ҫырма выртаҫҫӗ. Эпӗ питӗ килӗштертӗм ҫак хамӑн ҫак коллектива. Вӗсен ӗҫленинчен тӗлӗнетӗп. Мӗнле юратаҫҫӗ вӗсем чун-чӗрепе юратаҫҫӗ ҫак ҫанталӑка, ҫак ҫӗре. Пленэрта мӗн ӳкернине юпа уйӑхӗнче «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра курма май пулӗ. Унччен ӑстасем хӑйсен ӗҫӗсене вӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев. Вӑл килесрен шикленнӗ, ыйха путма хӑранӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ шуйттан евӗр вутлӑ усал сывлӑш вупӑр пуррине ӗненнӗ. Паян ҫак ӑнлав манӑҫа пуҫланӑ. Чӑваш хастарӗсем аса илтереҫҫӗ, кӗске метрлӑ мистика фильмӗ ӳкереҫҫӗ. Вӑл хӗвел уйӑха ҫиме, этеме пусма пултарнӑ теҫҫӗ. Хаяр вупӑрӑн вӑйӗ чӑвашсене шар кӑтартнӑ. Авалхи мистикӑна тӗпчесе экран ҫине кӑларас шухӑш Сергей Щербаков режиссерӑн ҫуралнӑ. Сценари никӗсӗнче чӑваш мифологийӗ упранать. Сюжетра студентсем ӳкерӗнеҫҫӗ. Вӗсем ялти культура ҫуртне юсанӑ чухне вупӑрпа пирӗшти хирӗҫ тӑрӑвӗпе тӗл пулаҫҫӗ. Вупӑр сӑнарне Алена Хуморова актриса уҫӑмлатать. Пӗрре пӑхсан вӑл яштака пӳллӗ чипер пике, анчах та унӑн чунӗнче ҫынсене хӑратакан вутлӑ усал сывлӑш пурӑнать иккен. Действительно странно. Давайте зайдем в ДК. Может быть, нам удастся что-нибудь выяснить. А я вам все покажу. Мистика чӑнлӑхне туйса илме ӳкерекен вырӑн та пулӑшать. Тӗттӗм пуҫлӑхӗ усал вупӑр шӑпах эрешмен карти ҫавӑрса илнӗ хура пӳлӗмре кун кунлать. Ҫак тата ытти хӑйне евӗрлӗхе шута илме манман режиссер. Фильма ҫурла уйӑхӗнче ӳкерсе пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Куракансем ӑна кӗркунне хак пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Неля Юрьевичус, Сергей Емельянов. Ку спорт тӗсӗ ҫамрӑкланма, йывӑр шухӑшсене сирме, ирӗклӗхе туйма пулӑшать. Ӑмӑрт кайӑк пек ҫунат сарса кӑпӑшка пӗлӗтсемпе киленеҫҫӗ вӗсем. Парашютпа сикекен хастарсемпе пирӗн корреспондент Шупашкарти аэроклубра тӗл пулчӗ. Евгений Шальнов Шупашкарти аэроклубра инструктор пулса тӑрӑшать. Хӑй те 4785 хут парашютпа сикнӗ. Тӑнлавсем шуралнӑ пулин те чунпа вӑл халь те тӳпере. Пилӗк хут сикнӗ хыҫҫӑн парашют спортне пуҫпах кӗрсе ӳкрӗм, тет аслӑ инструктор. Унӑн ҫивӗч куҫӗ кашнинех тимлӗ сӑнать. Ҫавӑнпа кашни вӗренекене «Урӑрсене упрӑр, ҫӗр ҫине ырӑ-сывӑ ҫитӗр» тесе пиллет. Вун-вун ҫул каялла хӑй те спорт мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Икӗ ҫул Совет Союзӗн пӗрлештернӗ командипе парашют ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. 1976 ҫулта Раҫҫей чемпионӗ пулса тӑнӑ. 2011 ҫулта Раҫҫей рекордне ҫӗнетме пултарнӑ. Ывӑлӗ, мӑнукӗ те унӑн ҫулӗпе утаҫҫӗ. Михаил Аргандеев та ывӑлне парне тӑвас тӗллевпе Муркаш районӗнчи Юнга ялӗнчен ирех килнӗ. Парашютпа сикме килтӗмӗр те вӑл. Хӑрамастри вара парашютпа сикмесӗр сире ҫӳрмелле. Хӑвӑр ирӗкпе ячӗ. Сакайсем Паян ҫуралнӑ кунӗ. Ҫуралнӑ кунӗнпе ӑна вара ҫавӑн пек Парне турӑр ӗнтӗ. Парне турӑмӑр-ха. А хӑвӑр мӗншӗн сикместӗр? Тепӗр икӗ кеппӗр. Миша ашшӗн шанчӑкне тӳрре кӑларчӗ. Вӗҫме хатӗрленекенсен йышӗнче кадетсем, салтакра пулнӑ ҫынсем нумай. Анчах инструкторсем пуринчен те пӗр пек ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Кадетсем вӗсем учебный программӑпа вӗсен вӗренмелле, потому мӗншӗн тесен вӗсен военно-воздушные силы направлени. Армисем хыҫҫӑн килекенсем вӗсем аса илеҫҫӗ, наверное, армейской службы. Мӗнле унта пулса иртнӗ вӗсен ситуацисен, каласа параҫҫӗ те, мӗнле арминче унта кӑштах урӑхла подготовка. Ну, общие требования пӗр пекех. 14 ҫултан аслӑрах, 60 ҫултан кӗҫӗнрех, 45 килограмран йывӑртарах, пӗр центнертан ҫӑмӑлрах пулмалла парашютпа сикес шухӑшлисен. Виҫӗ сехет теори вӗреннӗ, алла медсправка илнӗ хыҫҫӑн тин вӗсене самолета хӑпарма ирӗк параҫҫӗ. Разрешите запуск на стоянке. 750. 750 на приборе. Разрешите запуск на 11. От винта! Ан-2 сывлӑш карапӗ 900 метра ҫитсен пӗрремӗш хут сикекенсене инструктор алӑк уҫса кӑларать. Пӗр ҫеккунт та тӑхтама юрамасть. 521, 522, 523 тесе виҫӗ ҫеккунт таран шутласан сулахай енчи ункӑна пусмалла. Парашют уҫӑлать. Петр Кириллов вуннӑмӗш хут ӗнтӗ тӳпене хавхалану туйӑмне шырама хӑпарчӗ. Ку парашючӗ урӑхла та урӑхла ощущенисем лайӑх вӗҫсе ҫӳрен. Патӑрьел районӗнчен Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнчен 188-мӗш хут сикме килнӗ Сергей Кузьмичев вӑрманҫӑ пулса тӑрӑшать. Хальхинче ҫӗнӗ йышши «Лесник» ятлӑ парашютпа сикрӗ. Ҫак вӑл парашют спорчӗ питӗ вӑл мана вӑл это лайӑх. ҫӑмӑллатать, ҫамрӑклатать, ыратнине ирттерсе ярать, пурӑнас килет. Канаш районӗнчи Шӑхасанта пурӑнакан Олеся Иванова та пӗчӗкренех ачисене ҫирӗп пулма хӑнӑхтарать. Шупашкарти аэроклуб ҫинчен интернетра пӗлнӗ. Иккӗмӗш хут сикме килетпӗр эпир ҫак ку заведенине. Ачана килӗшет ман сикмешкӗн. Ача 14 тултарчӗ, мӗн пӗчӗкренех сикме ӗмӗтленнӗ. Салтака каяс умӗн кирлӗ пулать пек, кирлӗ пулать тесе шутлатӑп ҫак ку прыжоксем. Хӗвеллӗ, ҫилсӗр ҫанталӑкра 1200 метр ҫӳллӗшре Раҫҫей, Чӑваш Ен ялавӗсене вӗлкӗштерсе республикӑри парашют спорчӗн хастарӗсем вӗҫсе анаҫҫӗ. Вӗсем кунсерен ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Тепӗр ҫултан Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма палӑртнӑ. Шупашкарти аэроклуба яланах 30 ҫынран кая мар ҫӳрет. Хӑюллӑ, шанчӑклӑ, аслӑ тантӑшӗсене пӑхса ҫамрӑксем те ҫитӗнӳсем тума талпӑнаҫҫӗ. Ирӗклӗ тӳпе кашнинех мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ, эпир вара куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ пӗчӗк йытӑ НТРК 21 пӑнчӑру адреспа ярса пама пултаратӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.